Srdačno vas pozdravljam i dobrodošli na moj kanal Dobar brak, bolja porodica. Danas ćemo razgovarati o bračnom odnosnom komforu. U braku trenutak dobiva svoj smisao uz trajanje. Bez prošlosti i budućnosti bračni odnos je iluzija, gubi privlačnost, smanjuje uživanje, pretvara se u razočarenje, depresiju i očajanje. Bez trenutka bračni odnos je također iluzija u kojoj se ne susreću stvarni bračni partneri, nego njihova sjećanja i, nažalost, neostvarena očekivanja. Samo zajedno, prošlost, trenutak i budućnost zapravo osiguravaju bračni vremenski komfor. Bez sličnosti i različitosti bračni odnos umire. Gubi dinamiku i pretvara se u dosadu, prazninu i zamor. Bez različitosti se pretvara u međusobno imitiranje, a bez sličnosti u bračni mimo odnos. Sličnost garantuje susret, a različitost ga održava. Njihova ravnoteža čini bračni odnos zdravim, zadovoljnim, interesantnim, privlačnim. Zajedno osiguravaju sadržajni komfor braka. Bez uživanja, ali i odricanja, bračni odnos zapravo odumire. Naizmeničnost ugodnog i neugodnog sprečava taj osjećaj zasićenosti, bežanje, običnost, sivu svakodnevnicu i isključivo ispunjavanje obaveza u braku. Povremeno odricanje je pripremanje za nešto novo, bolje, kvalitetnije, pa možemo reći čak i ugodnije. Odričemo se trenutnog užitka i odgađamo ga za povoljnije vrijeme i za prikladnije mjesto, kako bi još intenzivniji, kvalitetniji i bolji bio. Dakle, zajedno osiguravaju emocionalni bračni komfor. Braku treba uzbudljivo stimulisanje i sigurno stabiliziranje. Samo stimulisanje razara, a samo stabiliziranje ograničava bračni odnos i pretvara ga u monotono i dosadno mrtvilo. A zajedno omogućuju da odnos bude autentičan, stvaran, autonoman, sa izvorom energije u sebi, mogućnošću obnavljanja u toj unutrašnjoj dinamici. Samo zajedno osiguravaju, dakle, dinamični bračni komfor. Bez distance bračna blizina se pretvara u fuziju. Stvarnu bračnu blizinu omogućuje minimum distance. Dakle, bez distance sačuvane individualnosti i razlike blizina je opasna, ugrožava, onemogućuje takozvani zadovoljavajući odnos i postaje parazitska simbioza, mrtvo jedinstvo, nepodnošljiva uniformiranost, statički konformizam, a zajedno osiguravaju, dakle, prostorni bračni komfor. U braku se ne može izdržati bez vremenskog, emocionalnog, dinamičnog, prostornog i sadržajnog komfora. U braku mora biti i udobno. Sačuvani svaki za sebe, bračni partneri su u stanju razvijati kvalitetno bračno zajedništvo, a to je nemoguće bez opisanih obilježja bračnog odnosnog komfora koji sam upravo naveo u svom izlaganju. Pa želim vam svako dobro i puno uspjeha da prepoznate elemente koje u vašem braku mogu ugroziti vaš bračni komfor i isto tako aktivirati one elemente vašeg braka koji mogu osmisliti bračni odnosni komfor. Srdačan pozdrav, do sljedećeg slušanja.